cha lekile kungachaza nje kuvakalisa ukudvumala the way our national commissioner lekenta tinfo ngakhona. Mina bengicabanga ukuthi njengoba iclear le police act ukuthi bobani labafanele ukuthi baye ku negotiation team, so nangabe sekuya yena asukume yonke ne-executive yakhe, ngiva ngathi it's so much embarrassing ngoba phela sikhona staff association. Lokubese-ke kuvisana buhlungu kakhulu ngokuthi ngimi Mabhalane and kude lo munye Mabhalane, then you can ask yourself ukuthi ngabe baqhube kanjani without Mabhalane. Ngiyabonga nje kakhulu uNkulunkulu lokho ukuthi le meeting ibe private place because bese bangihutfula, but la security officers here aseseka baya bekhuda ukuthi no ngiko ke lokho ngisitile, otherwise bebatowenda le ndlela lebahlale benda ngakhona. So ngihleti nje ke la bagadzile since lo mhlangano ule upstairs, so lapha kulama steps babeke kunemaphoyisa la ngakayifaki uniform ukuthi vele bangigadze ukuthi ngingaqale nje ngithi ngisi nanyalo ukuthitwa ngihlale la ngabathi ngicela ukuthi manje ngithi ngiyocitha emande bavele bathi nje ngihlale la. So kubuhlungu because this thing in a way ngoba we may never know ukuthi tomorrow kutawukwendekalani, ngoba I understand ukuthi nangabe SGO amaphoyisa mhlambe kukhona la aphambane khona nomthetho tinkantolo tikhona la foloku, why sisebenzise amandla, why kusetshenziswe iauthority egabi. Ngiva ngazuthi kukabi kakhulu. How I so much pray ukuthi labadzala belive bakubone lentfo le, ngoba when security seyilwa yodwa ngalendlela nje akusiko kahle, live akulibeki esigabeni lesikahle because sisebenta ngetilimado la. But nje ke ngiyathemba ukuthi ngingumuntu lothandaza, I believe in God ukuthi kuko konke lokhu laba kwendako ngiyati ukuthi ukhona uNkulunkulu, he will fight for the junior officers because lokhu nje kuclear ukuthi lokhu leba kwendako ngale ngekhathi kude lobuNkulunkulu, kude lobulungiswa ngoba kube bebukhona. Why are they stopping me ukuthi ngingene ngibe ngekhathi as Mabhalane we association? Ngathi nje kungaba ngiloko.